Ay, ¿me das permiso, por favor? Ah, gracias. Bueno, amigos, pues ya fuimos por la mochilita. Bueno, vamos a explorar acá. A ver, vamos a ver qué hora tenemos. Uy. 6:14, porque tenemos que ir por la bolsa de la bicicleta, porque yo creo que me la voy a llevar a Ciudad de México, que me gustó bastante la bici. Órale, ahora tienen una marcha. Tienen batucada. Está llegando esta masiva movilización convocada por decenas de organizaciones sociales, culturales, políticas, sindicales que quieren expresarle Vamos a dar otra vueltecita aquí por Parque Palermo. a cualquier intento de injerencia imperialista, a cualquier intento de irrumpir en la rebelión del pueblo haitiano y en reivindicar Muy bonito Buenos Aires. Chulada de parque. Allá unos edificios que también están bonitos. Esperemos que no se le haya caído algo a la bici. Miren, este pequeño palacio está de caché. Traigo esta cosa donde más me estorba. Ahí está. Ahí no estorba tanto. Estorba para pedalear, bueno, pero pues ahorita no vamos a pedalear tanto. Tenemos que cruzar, vamos a cruzar primero aquí. Se dejó, a ver, vamos a cruzar acá. Buenísimo. Y qué bien se está viendo esto,
gusta la bici eléctrica, aunque veo que ya no les sorprende mucho. Pero más o menos acá es donde habíamos dejado el paseo. Miren ese puente, está padrísimo. Y vamos a ir más para allá, me parece que hay otros parques. Esta es una zona así como de parques. La gente ya hace un poquito de calor y ya andan en su playera. Mira, los gansos y patos. Ay, hay medianos, chiquitos y medianos. Este asiento está otra cosa, es que el otro ya está totalmente hecho concha. Uy, ave me pasó por al lado del ojo. Parquecito. Un laguito. Ah, chulada. Uy. Fangazo. Precioso.
seguimos explorando Buenos Aires con bicicleta eléctrica, señores. Se conoce mucho más, ¿eh? Aquí estamos por el parque japonés. ¿No conoces nada? Cuidado que se jodía esto. Hay Cyber Monday, no, bueno, en fin. Club de amigos. Disculpe, te hago una consulta. ¿El barrio chino dónde queda? ¿Barrio chino o japonés? Barrio chino. Ah, el barrio chino. Es que no sé. Pero si quieren lo busco. Barrio chino ha de ser cerca porque me apareció luego. Uy, está lejos, ¿eh? Hasta lejos. 22 minutos en bicicleta, o sea que caminando, no sé si vengan ustedes en qué vengan, pero sí está lejos. Hay que atravesar. ¿Qué te parece cerca? Estamos aquí y como que hay que atravesar todo así. Ah, pero te parece jardín, jardín japonés. Ah, jardín japonés No, es. pero ahí te parece jardín japonés. Sí. Del jardín japonés estamos muy cerca, ¿van a Sí, ese? pues, ahí venimos de atrás. Ah, ok, pero ahora van al barrio chino. Queremos saber dónde está. Pues lo veo difícil, es toda la Libertador, pero lo veo difícil en cuanto a la distancia. Son 5 kilómetros. Solo que agarran taxi o algo. A ver, transporte público. Ah, mira, el 67A te lleva 67A. directo. Desde aquí, directo. Ah, porque es Libertador, pues todo está acá. Ajá. Esa es la 67A es la micro, ¿cierto? Dice que pasa en 3 minutos y en 7 minutos pasa otro. Muchas gracias. Vamos, Argentina. Uy, ojalá gane el Mundial Argentina, Digo, si no lo gana México, que es lo más probable, ya por lo menos que lo gane Argentina. Feo aquí,
Aquí ya me voy a ir a nivel paseo. Vamos a ver el planetario. Aquí de la calle. Ya llevamos 179 kilómetros recorridos, chulada. Ya me dio curiosidad el barrio chino en Argentina. Igual y lo anoto para ir a ver. Porque está aquí cerca de donde estoy quedándome. Relativamente, ¿no? Todo empedrado acá. No está tan cepillante el empedrado. Órale, planetario, Mira los patos y los gansos. Hay unos chiquitos. Hay que tener cuidado porque esos atacan si no se les respeta. Parece un ovni. Se rellenó el estanque con lo que llovió. Chulada. Bueno, déjame ver para dónde vamos. Quiero ir a comprar la bolsa de
está tan feo. Está buenísimo. Hasta eso se ha rendido bien esta batería, Sí le hemos sacado jugo. Uy, dejaron ahí los alfajores y los dulces. Ya se encontrará alguien que le hagan falta. Vamos a